Acuardi jenfri la nestre Regjon e la Agjenzie Regjonâl par la Lenghe Furlane par la creazion dal gnûf sît internet da la Aziende Sanitarie Universitarie Friûl Centrâl in furlan. Il gnûf sît, online cun vuê, al permetarà ai utents di doprâ ducj i servizis in marilenghe. Al è un servizi in plui che o din ai citadins, al à dit il vicepresident regjonâl Riccardi, di maniere di rindi simpri plui acessibii i nestris servizis. Pa l'ocasion e je stade presentade ancje une gnove campagne social in marilenghe par donâ la medole dal vues. E sintìn il president da l'ARLeF Eros Cisilino. Al è un impuartant invît, sopratut parcè che al va a tocjâ fascis impuartants da la nestra societât, da la nestra comunitât. E cuindi nô si sin inserîts cu la lenga furlana una vora ben, i vin cjatât verementri una granda colaborazion, sedi da la Regjon Friûl Vignesia Julia, cuindi dai assessôrs, ma soredut i vin cjatât ancje una granda disponibilitât da l'azienda sanitaria e i podìn cu la lenga furlana fâ rivâ chei messaçs impuartants, sedi par una fascia che e pues jessi chê dal volontariât, simpri plui composta di zovins, ma ancje par una fascia di assistîts da l'azienda sanitaria che a lis voltis a son ta la fascia magari mancul zovine e che a àn bisugne di vê un codiç linguistic che ju puarti una vora dongja a la lôr sentimentalitât e cuindi a podê vê un dialogo cui operatôrs sanitaris simpri plui complet e simpri plui eficaç.